My rhymes come from the heart deep within, so dim ond sped ddigwyddodd gynt. Dwi'n gweithio galed bob dydd achos gas gyn fi fod yn sgynt, a mae rhaid chi sylweddoli. Sut nes i dechrau yn y byd y cerddoriaeth Cymraeg? Wel, y peth cyntaf dwi'n cofio ydy mynd i gigs y Steddfod, ac cwmpa mewn cariad efo rhai o'r bandiau, ac bandiau oedd y gwmpas amser pan o'n i'n mynd i'r gigs y cyntaf yna, oedd bandiau fel Bocys a Gotig Monkey. A dwi'n cofio bod yn rhy ifanc ond mynd mewn i clwb efo'r bach i weld nhw, a teithio lawr o Canolbarth Cymru lawr i'r gig. Ac oedd 'na awyrgylch really special o gwmpas y gigs yna, achos oedd nhw yn bechgyn mor ifanc, oedd nhw dal yn yr ysgol, o'n i dal yn yr ysgol. So oedd yn lot o sport, a lot o hwyl. A hwnna nath roi'r tân yn y bol i ymddiddori mewn cerddoriaeth. A wedyn pan nes i benderfynu mynd i studio yn Prifysgol Caerdydd, oedd lot o'r scene Cool Cymru yn dechrau, Catatonia, Superfairies, Stereophonics, hyd o'r bands ma'n chwarae yn aml, Manics of Gurs, 60-foot Dolls. Oedden ni'n teithio i Newport i TJs. Ac o'n i'n sgwennu am y pethau yma ar gyfer y papur newydd yn y Prifysgol. So Gaerdydd oedd enw'r papur. A dwi'n cofio sgwennu adolygiad o Gig Lush yn Prifysgol Caerdydd, a hwnna oedd y peth cyntaf gafodd ei brintio. A hwnna nath roi'r tân yn y bol ar gyfer newyddiaduraeth, a ddau beth yn mynd llaw yn llaw, so o'n i'n gwybod wedyn bod fi moyn bod yn newyddiadurwr cerddorol, bod fi moyn sgwennu am gerddoriaeth. A nes i studio newyddiaduraeth, ond yn fuan iawn sylweddoli bod fi yn ymddiddori mwy mewn cerddoriaeth na mewn unrhyw newyddion. So penderfynu jyst canolbwyntio ar hynny. So tra ni'n prifysgol nes i weithio yn Spillers Records yn Gaerdydd, ac oedd hwnna eto'n brofiad da o ran ymhelaethu gwybodaeth am gerddoriaeth yn gyffredinol, lle braf iawn i weithio. Dwi'n credu o'n i yna mwy nag o'n i'n y brifysgol. O'n i yna tua 3-4 diwrnod yr wythnos weithiau, ac yn helpu nhw dros y dolyg neu gwyliau. Ac oedd yna tîm da o bobl, ac oeddwn ni'n mynd allan lot, fel tîm, ac oedd o jyst yn briliant. Cyfnod amser da iawn yn Brifysgol Caerdydd i fi. Ac oedd yr holl beth yma, pan ydych chi'n trio gweithio allan pwy ydych chi, a be chi moyn wneud mewn bywyd, oedd yr holl beth yma wedi digwydd rhywun pryd, ac mewn amser cyffroes iawn yn Gaerdydd. So, o'n i yn y lle iawn, i wneud y pethau iawn, ac yn ymddiddori yn naturiol yn y byd cerddorol yng Nghymru. Beats nes sy'n mynd i gael fi i frwydro, gyda'r fy meic-yn fy nwylo, dwi ddim yn ffwndro, mae chwydro wedi fynd. Wel, mae diwydiant cerddorol yn diwydiant siaws, a dwi'n credu na'r peth pwysicau i ddeud wrth unrhyw un, i peidio rhoi gormod o obaith mewn diwydiant sydd mor clwm efo cyfeillgarwch pobl. Dwi'n credu bod pobl yn dweud o networkio sy'n bwysig, dio ddim jyst am networkio, chi'n symud ymlaen wrth bod yn ffrindiau efo pobl, a'ch ffrindiau chi sy'n gweithio i'r cwmni yna, bydd yn bwcio chi i chwarae'r peth yna. Ac yn aml iawn y pethau mwyaf nes i oedd trwy cyfeillgarwch efo rhywun oedd yn bwcio chi blwyddyn ar ôl blwyddyn ar ôl blwyddyn yn neud o. Felly, dio ddim fel unrhyw ddiwydiant arall. Dwi ddim wedi cael unrhyw bethau negyddol yn digwydd, ond falle nes i sylweddoli'n fuan iawn bod chi'n methu rhoi'ch bywyd a'ch gobaith yn llwyr ar rhywbeth sy'n syliedig ar sut mae pobl yn teimlo. Ydyn nhw'n hoffi chi? Ydych chi'n mynd i fod yn boblogaidd? Ydych llais chi a'ch gwyneb chi'n ffitio? Mae o'n ddiwydiant creulon iawn hefyd oherwydd y cwestiynau yna. Ac dwi'n meddwl bod pobl sy'n canu yn cael y cwestiynau'n waith na rhywun sy'n DJ-o, ond chi'n gofod bod yn barod i fod yn eitha croen tened yn ei ddeud yn Gymraeg, ond chi'n gofod bod yn barod i wynebu pobl yn dweud pethau eitha cas weithiau. Dwi'n meddwl bod y scene gyda'r Cymraeg wastad yn le cyffroes. Mae wastad yn gyffroes ar y lefel lle mae bandiau yn yr ysgol neu yn y brifysgol yn chwarae ac yn mwynhau cwmni gilydd. Mae o'n unigryw iawn fel scene achos bod pobl lle falle mae o'n debyg i scene fysach chi'n cael mewn dinas ond bod o dros Gymru.
So mae'r bandiau yma trwy'r steddfod, trwy'r ymgol, trwy gwobr y seler, yn gweld I gilydd yn aml, a mae yna cyfeillgarwch yn codi o'r ffaith bod nhw'n chwarae yn aml efo'i gilydd, a mae hwnna'n brofiad unigryw iawn. A dwi'n meddwl bod yna lot o bandiau ifanc cyffroes iawn. Dwi ddim yn rhai gweld mellt yn chwarae leni yr eiras, rhan, candelas, ysgol sil, estrons. Mae yna holl bandiau yma, a mae yna amrywiaeth mawr. Mae gyda ti pwy yn chwarae cyrraedd gwerin, a mae gyda ti candelas yn chwarae roc. So mae pob range o gerddoriaeth yn digwydd yn y Sir Gymraeg, a mae yna lot o bandiau ifanc sydd wastad yn beth da. A maen nhw'n arbrofi lot efo'r cerddoriaeth, a dwi'n offi gweld a clywed hynna hefyd. A maen nhw'n uchelgeisiol iawn. A mae'n gret gweld y sioeau'n brysur, maen nhw'n boblogaidd iawn. So dwi'n credu bod yna lot o bethau positif yn ymlaen hyn o bryd. Pan dwi'n meddwl am y steddfod pan o'n i'n dechrau mynd, oedd gyda chi gigs canol y ffordd, oedd gyda chi gigs amgen, ac oedd gyda chi'n lot o ddim byd arall yn digwydd. A pan o'n i'n awr yn allan I clwyd o'r bach, oedd ddim lot o gigs eraill yn digwydd o gwmpas. So dyddi yma, mae yna gymaint o ddigwyddiadau a gwyliau a sioeau a falle gwyl un dydd fan hyn a nifer o gwyliau annibynnol wedi dechrau o gwmpas Cymru. A dwi'n meddwl bod hyn I gyd yn adlewyrchu nerth eitha unigryw ar hyn o bryd. Dwi'n gwybod bod pobl yn poeni beth yw'r lefel nesaf, lle mae bandiau nesaf yn dod o, ond lle dyn ni reit nawr yn 2015 yn mewn 16, mae yna lot o gyffro I fi. Dwi'n credu gyda rhaid I fi ddeud Clwb Ifor Bach fel un o'r prif lefydd dwi wedi bod iddo fwyaf a wedi mwynhau gweld bandiau'n chwarae. Mae'r sain yn arbennig, mae'r criw sy'n gweithio'n arbennig. Maen nhw'n dallt beth sydd angen ar bandiau a maen nhw'n dallt beth sydd angen ar gyfer sîn tanddaearol. A dwi'n credu heb clwb, heb bod ni'n sôn am pa mor bwysig oedd TJs yn ystod cyfnod y 90au, heb clwb, dwi'n credu fysa lot yn fod I digwydd. Fanno oedd y llefydd weles I lot o'r bandiau yn chwarae. A dyn nhw'n cael y clod amdano fo lot o amser. Dwi'n credu bod o'n mor debyg i'r venues dych chi'n clywed yn yr Alban neu'n Lloegr lle mae yna awyrgylch hanes a perthynas da efo'r bandiau fel Quintets neu'r 100 Club. Dwi'n credu dyna equivalent ni o venue iconic yn Nghymru ac mawr yw'r parch. Wel, dwi'n rili mwynhau gweithio ar y cynllun gorwelion efo nifer o bandiau newydd a ifanc. Ac eleni, 2015, mae wedi bod yn lot o fwy o gweithio fel mellt, 3 bachgen o Aberystwyth. Be dwi'n licio amdano nhw, maen nhw rhywbeth eitha melodic am yr cneuon. Maen nhw'n rili dda o ran lyrics, ond hefyd maen nhw agwedd eitha punkish yn y gerddoriaeth, slackerish yn y ffordd maen nhw'n chwarae. Ac lot o hiwmor yn y perthynas rhwng nhw. Dwi'n credu bod yna rhywbeth rili unigryw yn y band. Wel, nath y cynllun gorwelion ddechrau cwbl o flynyddoedd yn ôl achos o'n i'n teimlo pa chi'n clywed am pobl yn deud tips y flwyddyn neu BBC Sound of Poll bod gyda ni'n byd yng Nghymru sy'n rhoi rhestr fer I chi o artistiaid newydd I edrych clywed I gwrando arno. Ers I ni ddechrau mae pethau fel y Welsh Album of the Year Prize ac mae Gwobr y Seler a mae pethau yma'n bwysig. Mae o bron fel shorthand I weld beth yw'r gyddoriaeth cyfoes a pwy sy'n sgwennu albums, pwy sy'n neud yn dda. Ond beth ni'n neud yn gorwelion ydy dewis deuddeg ar ddechrau'r flwyddyn, gweithio efo'r deuddeg am y flwyddyn cyfan, mynd â nhw I gwyliau, rhoi sesiynau radio iddyn nhw, diwedd y flwyddyn, dyn ni'n mynd I studios Made of Vale. So mae yna nifer o bethau cyffroes sydd dwi'n gobeithio yn rhoi challenge i'r band. Maen nhw yn teimlo bod nhw yn cael y profiad yma o fod ymhlith bandiau eraill cyfoes o Gymru. Yn aml di pobl ddim yn nabod I gilydd ar y dechrau, yn y pryd diwedd, maen nhw'n ffrindiau mawr.
Ac mae o'n eitha cystadleuol I fod yn y rhestr fer, ond y nod yw I trio allforio cerddoriaeth Cymru ymhellach na Cymru. So, dyn ni newydd wneud wythnos o gigs yn Llundain ac a hefyd ni'n wneud gigs rhyngwladol hefyd. So, dyn ni'n trio rhoi ffenest bach ar cerddoriaeth Cymru. Beth fyswn ni'n dweud ydy, yn gyntaf I fod yn chi'ch hunan. Nath rhywun dweud hwnna bod I ar ddechrau fy nyrfa fel cyflwynydd ac mae'n rili bwysig I wybod beth yw eich llais chi, beth yw eich chwaith chi, I chi fod yn creadigol ac yn gweithio'n galed ond yn hyderus yn pwy ydych chi. Mae'n mor bwysig. A wedyn yn ail, diwydiant siawns yw e. Ac faint bynnag ondrech falle fyddwch chi'n rhoi, falle fydd dim byd yn digwydd, ac falle fydd hwnna'n siom ar ôl gweithio mor galed, a falle fyddwch chi'n teimlo fel rhoi fyny. Ond bys ni'n deud, os ydych chi yn gwrando ar darn cyntaf o gyngor a bod yn chi'ch hunan, bydde ddim ots gyda chi wedyn, bod chi jyst yn ei cerddoriaeth I blesio chi'ch hunan. Ac dyna dwi'n credu yw cyfrinach gwneud cerddoriaeth, bod o am y pleser yn ei cerddoriaeth. Yn gyntaf. Brilliant. Diolch yn fawr iawn.